Hola, saludos. Soy Antonia Crevillén y en el vídeo de hoy vamos a ver otra aplicación de los colores. En este caso, bueno, pues en una situación que nos puede afectar a todos en cualquier momento, pero bueno, ahora que estamos ya en el otoño con el frío, bueno, por lo menos en el hemisferio norte, pues la tos, esa tos seca que es bastante fastidiosa, que nos puede impedir dormir bien y que muchas veces se queda como un remanente tras un resfriado, una gripe o incluso puede ser a consecuencia de reflujo gástrico. Bueno, pues vamos a ver cómo con el color, utilizando rotuladores en nuestras manos, pues se puede aliviar. En este uso del color estamos utilizando dos mapas. Uno, el que viene de la acupresión ayurvédica, donde cada dedo representa una energía con un color determinado y se va a utilizar el sistema insectos del suyo, donde todo el cuerpo está reflejado en cada dedo, para la localización de la parte refleja que queramos trabajar. En este caso de la tos, pues nos vamos a ir a la garganta, que estaría, como se ve aquí en la imagen superior derecha, en la articulación distal de los dedos. Entonces, vamos a pintar en el meñique izquierdo azul clarito. Eso va a rebajar la sequedad que hay. Y luego también, si hay dolor, pues nos puede ayudar en ese dolor. Luego, en el meñique derecho, vamos a poner en esa zona violeta. Eso nos va a ayudar a suavizar la zona. Y en el índice derecho vamos a poner verde oscuro, que nos va a ayudar como a lubricar esa zona, a que esté como más húmeda. Y si el dolor es intenso, además ese azul clarito en el meñique izquierdo, pues vamos a poner el negro en la zona de garganta en el sistema estándar. O sea que con el dolor, si es, bueno, pues una ligera molestia, pues el azul clarito igual es suficiente, pero si realmente también nos molesta, nos duele, pues nos acompañamos con el sistema estándar, ¿no? Poner el negro en la articulación distal del pulgar. Vale, pues estos colores nos pueden ayudar bastante en esa tos seca, que es bastante fastidiosa. Bueno, pues si te ha gustado el vídeo, te agradezco que le des al me gusta y que se lo envíes a cualquier persona que le pueda interesar. Sencillamente con unos rotuladores, pues te puede ayudar en esa tos tan fastidiosa, en lugar de, bueno, pues echar mano a las pastillitas, a jarabes y demás cosas. Y ahora te quiero comentar que esos son los cursos online que tengo en la escuela. El curso de técnica suyo, el curso de acupuntura suyo, que se puede comprar el curso entero o en dos partes. Una parte que cubre como la base de lo que es la medicina tradicional china, los cinco elementos, y con los meridianos bio, y una segunda parte que sería el Seichi y los chakras bio. O sea que o compras todo el curso o puedes comprarlo en estas dos partes. Hay personas que con esa primera parte, pues oye, pues tienen suficiente. Luego también está el curso de las velas Hopi y también el curso de las tipologías energéticas, que es parte del curso de acupuntura suyo. Vale, pues te quiero informar que a partir del 29 de noviembre el precio de los cursos van a subir. Así que si te interesa hacer alguno de estos cursos, pues, vale, pues aprovecha antes del 29 de noviembre. Bueno, el curso de tipologías energéticas se queda con su precio. Es baratito y ese sí que no cambia de precio. Pero los demás, pues sí, van a subir.
Aquí tienen mi web donde está la información de estos cursos. Y aquí abajo tienen mis datos para cualquier cosa, de cualquier duda que tengas o si quieres una consulta presencial, online, pues nada, te pones en contacto conmigo. Así que hasta la próxima. Te envío un gran abrazo.